Kanan. Sound full sound. Kau tu nang. Kau go. Belakang hambai. Tini 1 tarik Maret 2020 jong tini social worker eba jong IPFT party ni salkare jama kabun terap theke jong tini yakli coaching center jong tini kisa coba sori bhaika tamni hingkai jong wansuktai klayo jong jahate pano tini chogia onakta borok tongo podin manya rang puisa chugia ni bangoi tuition khari manya amo hake nglai tongo jong kaisa te kaisa ni yagra muti salanya nanglai abono tini imang tamni hingkai jong tini bisi rimaya phano jong wansuk laikya jahate ke phano jong kisa sok pano riwaya konoi jong sudumatra jong rimangkha abo simia jong phunungnamu jongo je jong tini kaisa ri phunuka hangkai te kaisa bo tini surungoi phano ungthun ba te masam nugui phano ungthun khairogoi phano amon teke rikha hangkai tini leka surung nairok eba jong nuk phaika buskango tini laisa song jebabe borno rangchu balai borno operation borne treatment khairika amo heke jong leka surung thani phano amdike jotono buskang abo phane nongthun jong nugo tini pahar area o onekta brilliant student tong tamni hingkai jong first division chhatra rok tabuk porimai angoi tongo jong nugo abo hairokno jahatebo elakabasi eba amtani sinai nungnai borok jotono khokja khongni jani je chukti ri kha hangkai born buskango tebo kahamnai jong amti wansugno jong tini tini behlabari area o yakle academy o tini jong khoksa khoni kai chuba laya konoi jani je mansak tini sal tini bitu bo saisung 5000 rikha ao bade jong teibo tini jong সংগঠন bo khoksa bokhonoi jani je chukti riwa konoi tei 5000 jama khai jong tini 10000 tini oro yafar phaikya gai abono paithago ani kok asung sanai tauni bang he khana boroni bo tese porikha jong wansuk nanangai abono jahatebo jotono am hake buskango agolai phainangtun jong kaisa te kaisani yagrom bai konoi jong phanke ma basanai tamni hingkai jong saimano tabuni din but hejoli tong jong chini 5ta yak saman kori phano jong o 5ta yak na jodi krak kherong hangkai o 5ta ni phan onek phango o phano jong nahare konoi jong cholanamai hambai Kolomba rosta.